Sara lata da ai Chyum daw hpe hti mat na nngai. Ninghpawng Ninghpawng laika daw kaba 24, daw kaji 60, 67. Bai, shanhte gaw Rebekah hpe, anhte a kajan kasha e, nang gaw masha mumun sen sen ni a kanu tai wa nit ga law. Na a nshu nsha ni gaw tinang hpyen ni a mare chyinghka ni hpe madu lu nga manu ga law, ngu nna shaman ya dan mu ai. Isak gaw kanu Sara a sum hta shi hpe jashawn la wu ai. Rebekah hpe shi la wu ai rai nna, shi gaw shi a madu jan rai nga ai. Rebekah hpe shi tsawra wu ai rai nna, Isak gaw kanu a yawn hta na bran nga ai. Ninghpawng Ninghpang laika, daw kaba 25, daw kaji 23. Dai rai nna, Yehowa gaw na a hkum hta amyu lahkawng rawng nga lit dai, hkritung nna pyi amyu lahkawng garan nga ma ai. Amyu mi gaw amyu mi hta grau nna n-gun ja na ra ai. Kaba ai wa mahtang kaji ai wa kaw yam na ra ai, ngu nna shi hpe htan dat wu ai. 1 Hkawhkam laika, daw kaba 1, daw kaji 28 kaw nna 30. Shaloi hkawhkam Dawi gaw, Bathsheba hpe shaga wa marit, ngu nna htan mu ai. Shi mung hkawhkam a man e shang tsap nga ai. Bai, hkawhkam wa gaw, nye a asak hpe tsinyam tsimdam yawng hta na hkye hkrang la ya ai Yehowa asak hkrung nga ai hte maren, teng teng kaja wa, na nsha Shawlumon gaw nye a malai hkaw dung nna, nye a tingnyang hta dung na ra ai, nga nna Israela Karai Kasang Yehowa hpe gang let ngai dagam ni ai hte maren, dai ni pyi ngai galaw na nngai, ngu nna bai dagam wu ai. Ga Shagawp laika, daw kaba 31, daw kaji 28 kaw nna 29. Shi a kashu kasha ni rawt nna, nang a lu ndai, nga ma ai. Shi a madu wa mung, amyu 10 sha law law wa kaja ma ai. Rai timung, nang gaw shanhte yawng hta grau ndai, ngu nna shi hpe shakawn wu ai. Luka laika, daw kaba 1, daw kaji 38. Shaloi Mari gaw, yu mu, Madu a mayam majan ngai rai nga nngai, na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga, ngu wu ai. Shaloi lamu kasa gaw shi kaw nna wa mat ai. Yawng hpe chyeju kaba sai. Yawng hpe e, dai ni Madu Yesu hkrung rawt ai laban hta e, ahkam aja kabu gara bai hkrum lu ai, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re i. Dai ni i, anhte nai mungga ga baw i, chyum mungga hta na kasi yu la ging ai num mali nga hte, kanu masat laban zawn gaw nga na i. Anhte buga gaw ndai hku rai nga i, ndai May shata gaw kanu masat laban rai nga i. Da jang gaw, ndai bat mali tup, bat mali ngang bat mali i, bat manga ngang bat manga, kanu ni hte seng ai hpe myit ai rai nga. Ya, dai majaw ndai May shata hpang jahtum na bat mi naw nga i, kanu masat laban gaw n re ai rai timung, dai ni anhte kanu ni, grau rai na, chyum mungga hta na anhte a kanu kawoi ni kaw na i, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, kaning re ni gaw anhte sharin hkam la, kasi yu la ging nga ai ngu hpe matut rai na myit mang sa wa na re i. Shawng nnan i, ngai lata ai, lata na zawn re kanu ni gaw law law rai nga i, dai kaw na, shawng nnan lata ai gaw ndai Abraham hte Sara a kanam i, Isak a madu jan i, anhte Esau hte Yaku a kanu rai nga ai Rebekah a lam hpe lata hku re i. Da jang, ndai ya anhte hti mat wa Chyum laika ni gaw, dai Rebekah lam hpe loi mi chye lu na ram ra re i. Ya dai ni ndai Rebekah kaw na, anhte hpa hpe kasi yu la na ngu ai chyum daw ngai n bang da hku rai nga i. Ndai gaw bang da chyum daw ni gaw, ya dai bang da ai wa a lam hpe loi mi chye lu na matu ram hpe sha rai nga ai. I, dai majaw ndai kasi yu la lam hte htu jaw da chyum daw gaw, loi mi n seng hku rai rai na i, matut mahkai lam gaw nga ai i, rai timung, kasi yu la ging gaw kaga rai rai taw nga na i, dai hpe e loi mi tsun sang lang mayu hku rai sai i. Da jang i, ndai Rebekah nga hte anhte chye hta gaw mi yat ngai tsun sai hte maren, Yawm dik gaw i, ndai Isak a madu jan ngu ai daram gaw anhte dai ni kamsham ai anhte kashu kasha ni yawng ndai ram gaw anhte chye ga ai i, da jang, ndai Rebeka a lam hpe anhte kachyi mi bai yu ai shaloi gaw i, ndai chyum mungga hta i, kalang lang, mau na, ya na, dai ni na anhte a mu jut hte yu yang gaw, mau na zawn gaw rai nga i. Nambat langai ndai Abraham a lam hpe yu yang, shi la da ai Sara gaw i, kajang a shi kanau rai nga i. Shi kanau rai nga. Kanu n bung ai i, kawa bung ai i. Abraham a kasha sha gaw rai nga i. Dan re hkan la rai ma ai i. Dan jang yan ndai Isak hte Rebeka mung gara hku daw ta nga yang shan la gaw re i. Rai timung, Abraham a hkan nau ni i, hkan nau ni masum i, ndai hkan nau ni masum, Abraham a, ndai, ya ngai mying gan bai malap sai la i, Haran ngu ai ma i, dan na ne ya, Rebeka na kaji mying ngai loi mi bai malap taw nga i, da jang, ndai, Nahura i, ndai gaw ma naw rai yang i, anhte na Chyum laika kaw gaw Abraham gaw ma hkam, Nahura gaw ma naw nga na gaw n tsun da i, rai timung, shi gaw atsin lai ka da ai le i. Abraham, Nahura, Haran nga na ka da jang, ma gam, ma naw, ma la e, dai hku chye na la ra na hku na nga i, da jang gaw, ndai Abraham a kanau ma naw a kashu rai nga i. Da jang gaw, kashu nga jang gaw, tsun nga ai Isak hku na gaw, kasha rai nga ai. Ndai hku gaw wa ang ai, ngu na i, ndai Rebeka a lam hpe anhte loi mi bai hkaja shaloi, ndai lam hpe chye lu ai i. Dai rai na i, anhte yawng chye hte maren, ndai Abraham hkan wa ni gaw, htu shanhte i, ndai tsun ga nga yang mi na, shanhte nga lai mat wa ai, nta kaw na i, ginra kaw na, buga kaw na, tsan ai de rai mat sai le i, da jang gaw, kasha nga taw nga ai, kasha a matu num la ya ga nga jang gaw, ndai gaw nga gaw kaga myu sha ni prai rai sai i, dai majaw shi kunhting wa hpe, htu shi a buga de na i, ndai shi a amyu kaw na i, ndai numsha langai mi hpe wa hpyi ya na matu, wa tam ya na matu lit jaw ai i. Da jang gaw, dai kunhting wa mung pru wa sai i, ndai gaw maya anhte chyawm hti sai. Chyawm hti kaw na i, ya ndai, anhte chyawm hti kaw n lawm ai i, Rebeka rai wa na matu kunhting wa hku na i, ndai gaw, kadai rai na shi mung n chye i. Abraham sa u, dai shi a kanu buga hte sa rai na, sa tam u, ngu nga, kaning re ngu hpe shi n chye, rai timung, shi gaw Karai Kasang ta gaw mahkra ap ai lam hpe shawng mu ai, ndai gaw anhte, ndai Ningpawt Ninghpang 24 kaji 13 hta i, maya anhte hti gaw n lawm ai majaw ndai hpe bai hti na, yu u, ndai hka htung makau e ngai tsap nga na nngai, ndai mare na shayi sha ni hka ja na nga pru sa wa na mara ai. Dai gaw, shi anhte hka htung langai kaw wa du ai i, dai gaw, hka ja na nga sa wa ai numsha ni nga na i, dai shaloi i, ngai ntsin lu n ga, na a ntsin di shayu u, ngu nna ngai tsun yang, lu u, na a gawla-uk ni hpe mung ngai ja jaw na we ai, nga nna tsun pru ai mahkawn gaw, na a mayam Isak a matu nang san da ai num rai u ga. Nai Isak a madu jan ngu na i, ningrum ningtau ngu na hpe, kunhting wa gaw shi tam ya na lit i, sa woi na lit nga hte maren, ndai lam mahkra hpe shi shinggyim masha a ningmu, ndai num kaja nga ai, ndai num hkrak nga ai, ndai num tsawm nga ngu hpe n re i, mahkra Karai Kasang a ta gaw ap ai. Ga shaka hte ga sati hte ap ai hku rai nga i. Ya shi ap ai lam n rai i, ya dai ni nanhte ndai hpe hti dat yang gaw aloi sha re i, rai timung, dai ten, dai ahkying na, ndai gawla-uk ga shadawn le i, htu, ndai kunhting wa shi lu ai hka chyawm gaw, ya dai ni anhte gaw mi rai na i. Gaw mi daram ngu ga, lita mi gaw n rai na nga i, kalang na anhte pungman nga anhte lu lu na. Rai timung, gawla-uk gaw pe pa hku re i, pe pa hku re. Da jang, Ya ndai dai ni i, ndai Kawla Uk 10 hpe pe pa, ndai ram hpe hka jaw lu na, ja jaw na ngu ai n loi i, dan re ai shawng nan ga sadi tawn da rai na, ang wa na num hpe la taw nga re i, dat jang, shi jaw da ga sadi hte rau ndai Rebecca gaw galaw shadik shatup ai lam hpe anhte mu mada lu ai i. Dat jang, dai ni, ndai Rebecca atsam hpe, ndai gaw anhte kalang mu lu ai i. Bai rai na, ndai, anhte ndai 24 i, ndai daw kaji 60 gaw, ndai anhte shi shayawt, kyu hpyi hpawng hkan anhte ayan hti chyum daw re i. Ndai Rebecca a kayung kawa ni, mayu nta ni hku na Rebecca hpe shaman dat ai, shaman mangla ga rai nga, anhte a gajan kasha e nang gaw masha mun mun sen sen a kanu tai wa u ga. Ya ndai shaman mangla ga ndai gaw, dai ni anhte yu dat yang dik tup nga ai i. Hpa majaw ta nga yang, ndai Rebecca shawng kaw nga ai Sara ni i, htu kanu ni ma grai shangai ai i. Rai timung, kanu kalang shangai yang ma langai a re i. Rai timung, ndai shaman mangla ga gun rai na wa ai Rebecca gaw, shi shangai dat hte lahkawng re ai i. Mun mun sen sen ngu gaw, dai kaw nan anhte mu mada lu sai i, dat jang gaw, ndai shaman mangla ga mung grai rai na hpring tsup ai lam mu mada lu nga ai i. Bai rai na i, ya ndai, anhte Rebecca kaw na, anhte naw mu mada gaw, anhte mayat hti ngut sai i. Isak hku na dai ten gaw shi grai yawn taw nga ten re i. Shi a kanu wundoi mat rai na i, kanu hte nga ai kasha re ai majaw gaw i, kanu wundoi mat na yawn hkyen lam i, byin taw nga, hkrum hkra taw nga, hkam sha taw nga re i. Rai timung, ndai Rebecca bai du wa kaw na i, shi a yawn hkyen lam hpe shabran lu ai, shalan lu ai, atsam grau rai na, hkam la wa lu ai, ngu mung ndai Chyum daw ga ne mu mada lu sai i. Bai rai na, langai mi gaw i ne, shi a hkritung kaw i mi tsun sai, marun, amyu lahkawng, amyu pyi, amyu kaba lahkawng. Dai ni rai nga i. Dai ni anhte tsun ai, mungkan shiga hku na ashe le bai gaw byin taw nga man jang gaw, majan gaw ndai amyu kaba lahkawng a majaw rai nga i. Dat jang gaw, ya dai ni ndai amyu kaba, shi a hkritung kaw na i, ndai gara hku byin wa na, ngu ai hpe mung Karai Kasang shi hpe shingran jaw ai i, ndai ningmu jaw ai i, shi hpe chye shangun ai lam nga ai i. Ya ndai lam hpe tsun nga ai yang, ndai Isak pyi n chye hku rai nga i. Karai Kasang gaw i, ndai kanu rai nga ai Rebecca hpe she jaw chye da nga i. Gara wa gaw Karai Kasang wa a shaman ai chyeju hkam la na ngu hpe, Karai Kasang gaw kalang na ndai Rebecca hpe tsun da chyalu rai nga. Dai hpe htu Isak gaw n chye na i, shi a kasha alat wa i, Esau wa hpe shaman na hku hkyen ai rai nga ai. Dai jang gaw, ndai gaw i, Karai Kasang a ndai yaw shadawng shada lam mahkra hpe mung, ndai Rebecca hku na chye lu ai ahkaw ahkang nga ai ngu hpe ndai gaw mu mada lu ai. Dat jang i, ya ndai hte gaw, ndai Rebecca a lam hpe anhte kata lam i loi mi, anhte mi chye hta, mahkra gaw n rai tim dai i, ndai daram, dai ni bai tsun jat mayu hku re i, dat jang, ndai ram kaw na i, anhte ndai Rebecca kaw na, anhte dai ni kasi yu la ging ai lam hpa ni rai na ta i? Shawng nnan gaw mi ya tsun sai hte maren, grai rai na atsam ningja hpring ai, ka ya i, myit n den marai i, hkum mahkra hpring tsup ai num langai hku na mu mada lu hku re i, dat jang, ya dai ni, anhte kamsham ai, anhte kashu kasha ni mung i, dai ni anhte makamsham wenyi lam hta sha anhte n-gun ja taw nga n re sha, ning anhte hkumhkrang, dai ni mungkan hta anhte ra nga ai hpaji machye machyang i, n-gun lapyin, mahkra hta ningja hpring ai i, hpung masha rai nga lu na matu, tsun n-gun jaw mayu ai. I, ndai lam gaw ya dai ni anhte, ndai anhte a kanu kawoi rai nga Rebecca kaw na anhte sharin la yu la ging nga ai atsam kaba langai mi re i. Bai rai na, langai mi gaw hpa baw ta nga yang, mayat tsun ai i, ndai Isak gaw i hka, Rebecca du wa kaw na shi, yawn ai kaw na shi bran lu ai i, kanu langai bai du ai zawn zawn nga na nan shi bran lu n gaw dai majaw rai nga i, mi kanu n nga mat na shi yawn ai i, ya kanu langai hku bai lu hkam sha na shi a yawn hkyen lam lu shabran ai rai nga i, dai jang gaw, ndai kanu ngu ai shingni rawng ai i. Ya dai ni i, ndai ya America mungdan a shiga madat taw nga ni i, ndai anhte Donald Trump lung wa kaw na, hpa lam langai mi grai shai mat wa ta nga yang, dai ni America gaw num la ngu ai lahkawng sha nga ai i, kateng shan mungkan gaw anhte yu yang mung, Karai Kasang hpan gaw num la lahkawng sha re ai i. Da jang lai wa sai i, Obama ten kaw na hpang ang sai i, da jang ndai Joe Biden ni a ten, ndai hkan gaw i, grai shuk ai law i, anhte na yang pyi i, du gaw n du ga le i, anhte na yang, num ni hpe pyi num hku na nau n mai tsun hku nga, shi hku na la myit nga jang, shi hpe num hku na n mai shaga nga i, ahkaw ahkang ni wa i, dai ni anhte n hkawn ai hku nga, anhte n chye na. Rai timung, ya dai ni anhte Trump wa lung wa kaw na gaw, dai ni i, mungchying masha hta num la lahkawng sha nga na, ngu, ndai mung ya shi a ten gaw bai shagrin ai i, ndai hpe anhte mu mada lu ai. Ya ndai gaw ngai loi mi tsun mayu gaw i, ya Rebecca kaw gaw num shingni hpring hpring mu ai. Num shingni ngu kaw gaw, ya dai ni ndai gaw, num i kasha shangai da, anhte kanu ni nga na i, ya dinghku n de ai ramma numsha ni nga ai i, dai ni anhte dinghku de ai rai timung, anhte kasha n shaprat shi ai kanu ni nga ai i. Num ngu ai kasha mi shaprat prat, n shaprat prat i, ya mayat Rebecca ma n shangai shi ai i, Isak n lu shi ai. Rai timung, shi kaw kanu shingni hpring hpring nga hka hpe mu mada lu ai. Dai majaw ya ndai, anhte Rebecca na sharin la ra lam gaw, dai ni anhte num ni nga jang, num shingni hpring ra ai. Num shingni gaw hpa baw, kanu zawn san re baw rai ra ai. Dai ni anhte la nga jang, la shingni hpring ra ai. Dai ni anhte la ni gaw kawa zawn. Yawng gaw anhte a ndai kraw hkrat kasha ni gaw n re ai le i. Rai timung, yawng a ntsa anhte kawa langai zawn, yawng gaw anhte nan shangai shaprat da ai kasha ni gaw n re ai rai timung, yawng gaw anhte shangai shaprat da ai kashu kasha ni zawn, ndai kanu shingni hpring ai hku, dai ni anhte ndai dam lada tsawra myit hte, anhte kanawn mazum sa wa ra nga ai, ngu nna, ndai Rebecca na anhte sharin la lam lahkawng i. Bai rai na i, ndai lam masum hku na gaw i, mayat ndai, ngai gaw ndai Rebecca lam hpe mungga kalang, ga shadawn hku na kalang tsun ga i dinghku, dai hpe ya gaw nhtang hku bai rai mat ang na hku rai nga i, gara hku tsun ga ta nga yang, Rebecca, anhte dinghku kata gaw anhte kanu ni ngu i, kasha ni a ntsa, myi man n lata ga ngu tsun ai shaloi, ndai Rebecca hpe ga shadawn jaw na ngai mungga htawn ga i, da jang ya dai ni gaw, dai hpe nhtang hku bai wa tsun wa ang na kun ngu le i, dai shaloi gaw Rebecca hpe htu nai gadip byu hte n-gun jaw ai ga rai nga i, tsun ga nga. Shi gaw, lahkawng yan gaw shi kasha rai nga i, Esau mung shi kasha, Yakup mung shi kasha, rai timung, ndai Esau wa shaman chyeju n lu na matu, Yakup wa lu na hku shi gaw, ndai nyan shaw rai na shakut ai lam hpe, ngai gaw dai hpe tsun ai le i. Ya, dai ni ndai lam hpe anhte bai wa yu shaloi, mayat anhte hti lai sai Chyum laika gaw i, ndai daw ba 25 gaw i, ningpawt ninghpang 25 gaw, Karai Kasang gaw shi hpe shingran jaw da sai le i, na hkritung gaw amyu kaba lahkawng rawng ai i. Dai amyu kaba lahkawng gaw i, kadai gaw hpa baw rai na, kalang na Karai Kasang tsun da chyalu rai nga. Kaba wa gaw, kaji wa gaw yam na, ngu rai sa nga ai. Dat jang gaw, Rebekah gaw mi kaw na chye sai, ndai kasha Esau hte Yaku lahkawng kaw na Karai Kasang a shaman chyeju hkam la ya ra wa gaw, Yaku re ngu hpe, shi hpe shingran jaw da chyalu re ai. Dat yang Karai Kasang a yaw shada lam hpe shadik shatup ai, anhte kanu re i, shakut rai nna i, shakut rai nna, shadik shatup ya ai kanu re i. Htu kawa gaw dai hpe n chye na, Esau hpe mahtang shaman ya na matu, htu kanu ni, kanau ni n chye hku na Esau hpe a tsun ai nga. Dai hpe shi na la rai na i, Karai Kasang gaw ngai hpe ndai hku tsun da nga ai. Dai hte maren, lu hkra, kasha Yaku shaman chyeju hkam la hkra, lapran kaw shi shakut dat ya lam rai nga ai. Tsun ga nga yang, Karai Kasang a yaw shawng shada lam hpe shi hkan shadik shatup dat ya hte re, shakut dat ya lam she rai nga ai, ngu na mung da lu ai. I, dai majaw ya dai ni, anhte ndai kanu kawoi i Rebekah na, anhte kasi yu la ging ai gaw, ya, Karai Kasang a yaw shada lam, Karai Kasang a sharawng awng ai lam law law dai ni, anhte mungga hku nna, Chyum laika hku nna, anhte na nga ai lam ni hku nna, anhte chye na re i. Dai lam hpe shadik shatup hkan nang hkan sa lu ai, kamsham ai kashu kasha ni byin tai ra nga ai, ngu ai, ndai lam mung i, ndai anhte kanu kawoi Rebekah kaw na sharin hkam la lu nga ai i. Ya, Rebekah kaw pyi tsawmra galu mat nga i. Rai timung, ndai ya, nambat lahkawng anhte kanu gaw kadai ta nga yang, anhte hkawhkam Dawi a madu jan marai matsat nga ai. Ndai gaw tara shang le, Chyum laika kaw madun da gaw marai matsat rai nga ai. Madun da mung grai naw nga na i, dat jang gaw, ndai matsat kaw na i, ndai gara wa mahtang rai na ta nga, Besheba i. Besheba gaw kaja nga yang, shi a hpyen du i, shi a ndai hpyen du kaba Uria madu jan rai nga i, dai hpe hpang e shi ndai hkawhkam jan bai shatai ai kaw lawm ai i. Dat jang, ya ndai hkawhkam jan marai matsat nga ai kaw na i, ndai kalang sha n-ga, lahkawng masum lang, 10 lang, Chyum laika kaw kahtap kahtap rai na bai mu lu ai mying gaw, ndai Besheba re i. Besheba re. Dat jang, ndai hpa majaw ta nga yang, dai ni ndai shi a lam hpe hpa majaw, ndai gaw marai mali kaw ngai mahpan jaw shalawm ta nga yang, ya ndai Ga Shagawp 31 i, Ga Shagawp 31, htu anhte mayat hti gaw i, ndai Ga Shagawp 31 kaji 10 kaw na htu shari rawng ai num lam rai nga. Ndai Ga Shagawp 31 hpe, daw kaji 1 kaw na 10 lapran kaw anhte, 9 kaw anhte hti shaloi gaw hpa lam hpe mu lu na ta nga yang, dai gaw anhte nau n na ga mying langai nga na re i, ndai hkawhkam langai a mying i, Lemuela i. Dai gaw kaga shara kaw mung n mu lu ai i, dai Ga Shagawp 31 i kaji 1 kaw na 9 lapran kaw, Lemuela a, hkawhkam Lemuela a kanu, shi kasha hkawhkam Lemuela hpe shadum ai, sharin ai ga rai nga i, ndai daw kaba 31 i, Ga Shagawp 31 kaji 1 kaw na 9 lapran kaw, hkawhkam ngu ni gaw gara hku mung sa lam hta gara hku mung sha ni hpe gara hku woi awn ra ai i, bai rai na, tsa chyaru gara hku koi ra, hpa majaw koi ra i, anhte tsa chyaru ngu ai lu dat jang i, anhte a dawdan ai lam ni, anhte a ndai myit ai lam ni htu n re ai du wa, ndai lam ni hpe htu shi kasha hkawhkam wa hpe shadum ai lam rai nga ai. Da jang, ya ndai hkawhkam Lemuela ngu hpe loi mi ngai bai hkaja dat yu yang, ndai gaw i, anhte na ndai ashe hku tsun nga ga, kalawng mying langai mi rai na re i. Ndai gaw kadai mai byin ta nga yang, hkawhkam Shawlumon mai byin ai, nga i. Da jang, hkawhkam Shawlumon nga jang gaw, ya, Bethsheba gaw hkawhkam Shawlumon a kanu rai nga. Da jang gaw, ya, Ndai Bethsheba a lam hpe ngai dai ni ndai gaw lata ai lam gaw, marai mali gaw lata ai lam gaw, shi kaw na anhte yu la ging ai kasi gaw hpa baw rai ta nga yang, ya hkawhkam shan mayat ngai tsun sai i, Dawi a hkawhkam jan marai matsat nga gaw, dai ni anhte Myen ga hku ngai gaw, myi hpya hkawng ngu na i, ndai gaw Bethsheba rai na re nga i, Bethsheba rai na re nga. Hpa majaw ta nga yang, dai ni, ndai Bethsheba hku na gaw i, ndai hkawhkam Dawi a man hta mung i, ndai hpaji jaw ai masa hku na, masa lam ni hpe anhte chyum masa lam hta mu mada lu ai i, grau nna dan dawng ai gaw i, ndai kasha i, ndai Shawlumon hkawhkam tai wa na hkying nan hta mung, htaw, ndai dai ten hta Dawi hkawhkam gaw dingla mat wa sai i, ndai mung up hkang ai lam kaw man shi gaw mi na hku n rai ang sai i, dai ten hkan e, ndai mung up hkang ai lam mahkra hpe mung loi mi grau rai na, hparan hparang gaw ndai Bethsheba rai na masa lam nga i. Dai kaw she i, ndai hkawhkam wa gaw, hkawhkam aya kaw na n yu shi rai timung, shi a kasha ni kaw na ndai Adoniya ngu ai wa gaw, shi hkum shi hkawhkam rai sai ngu na aya hpe dang ra la rai na i, nga ai aten kaw i, ndai tsun nga yang, ndai Adoniya shi gaw mahkrun masa n jaw ai i. Shi maga ma, ndai hpung sha nkau mi, mung sha nkau mi lawm sai i, oh, ndai wa anhte a hkawhkam rai sai. Kajang a hkawhkam Dawi wa hku na gaw aya n jahkrat shi ai i. Rai timung, ndai kasha rai nga ai Adoniya gaw, shi hkum shi i, ndai shi hpe madi shadaw ai ni nkau mi hte i, tara shang rai nga ai i, shi hkawhkam rai sai ngu na ndau rai na nga ai ahkying aten mung rai sai i. Dai hkying ten kaw she ndai Bethsheba gaw i, mahkrun masha jaw jaw hte, hkawhkam Dawi gaw dai lam ni tsun rai na, hkawhkam Dawi mung mayat anhte chyawm hti sai le i, dai ni shi a ndai hkawhkam aya hpe gaw i kasha rai nga ai Shawlumon wa matut hkam u ga, ngu ai ga hpe jaw ai rai nga. Dat jang gaw, dai ni ndai zawn rai mahkrun masha jaw jaw hte byin tai wa lu na matu, shang lawm ai lam hta ndai Bethsheba a lam grai ahkyak ai. Dai ni ndai gaw shi a atsam hpe hpa hpe tsun yu ta nga yang, dai ni mung masa nga yang mung, mung masa lam hta jaw ai hku rai ra, mahkrun masa jaw jaw, anhte galaw sa wa ra. Dai ni anhte hpung masa nga yang, hpung masa lam hta anhte mahkrun masa jaw jaw, anhte woi awn sa wa ra ai. Dat jang, ya ndai lam hta, ndai kasha rai nga Adoniya mung, hkawhkam hku na shi ndau shana dat ai rai timung, shi a gaw mahkrun masa n jaw nga ai lam hpe, n jaw jang gaw, n grin ai lam hpe mung anhte mu mada lu nga ai. Ya mahkrun masa jaw jaw hte Shawlumon wa byin wa hkying hten hta grin ai lam, anhte ndai gaw mu mada lu ai. Dat jang gaw, ya ndai gaw, ngai gaw hpa hpe kasi yu la shangun mayu ta, nga yang, dai ni i, ndai kachyi mi naw i, ndai Bathsheba lam hpe anhte bai yu yang, ndai 1 Hkawhkam, ndai kaw gaw n lawm ai i, ndai 1 Hkawhkam kaji, daw kaba 1 kaw anhte matut rai na hti yu yang, ndai kaw gaw i, ndai hkawhkam Shawlumon ten rai sai, shi hkawhkam rai taw nga sai. Rai timung, shi a hkaw nga yang, shi a dum kunghkung nga yang, shi a hkra maga gaw, kanu dung na i, ndai Bathsheba dung na laksan shara mi nga ai, ngu gaw, ndai gaw, shi hpe i, hpaji jaw lu na i, ndai mung up hkang lam mahkra hta hpaji jaw matsun shang lawm lu na, ahkaw ahkang nga ai, ngu ai masa lam hpe anhte mu mada lu hku re i. Dai majaw, ya dai ni ndai Bathsheba kaw na anhte yu la ging ai lam gaw i, dai ni anhte kamsham ai hpung sha ni i, dai ni anhte yawng gaw, dai ni anhte shang lawm nga ai nawku hpung, anhte galaw sa ra ai ndai sasana mung magam mahkra hta, dai ni anhte mahkrun masa jaw jaw hte i, gwi gwi hte, anhte nan shang lawm, anhte nan gun hpai rai na, galaw gun hpai hkawm sa ra nga ai, ngu hpe mung, mu mada lu hku re i. Dai ni anhte hpe woi awn nga ai, ndai hpung woi ni gaw, ningbaw ningla ni gaw, mahkrun masha jaw jaw de gaw, i gaw rai nga ai, ngu hpe mung anhte chye ra hku rai nga i. Majoi anhte hpang hkan nga na hkan taw nga ai masa gaw anhte n mai nga ai i. Dai ni anhte hpaji prat rai sai i, ndai brang lang prat re i. Dai ni anhte hpe htawn tsun nga ai mungga gaw, jaw nga ai kun ngu hpe mung anhte ndai dinglit yu ra ai lam ni, anhte dai ni anhte hta nga ai i. Dat jang gaw, dai ndai anhte kanu kawoi Bethsheba kaw na gaw, anhte yu la ging ai lam gaw, dai ni anhte galaw sa, myit mang sa i, ndai mung sa lam i, dai ni anhte hpung masa hku na i, makam masham hku na anhte nga ai rai timung, mung masa lam hpe mung anhte majoi mi n mai tawn da ai. Ya, hpa ndai gaw ngai myit n lawm ai, ngai anhte ngai matu n ra ngu n re i. Dai ni anhte mungkan hta byin taw nga ai majan ni law law gaw, mung masa san san a majaw hta byin taw nga n re i, kalang lang gaw, ndai makam masham masa lam ni a majaw mung hpyen masa lam ni byin wa ai. Ndai hpaga yungga lam masa lam mung a majaw mung, ndai hpyen masa lam ni chye byin wa ai. Ndai ni mahkra kayau taw nga re ai majaw gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni hta e i, ndai chye ging chye mai ai masa lam ni hta, anhte ni gaw hpang n hkrat ai, ningmu nga ai hpung masha ni hku na anhte shakut shaja sa wa ra nga ai, ngu ai lam hpe anhte kasi yu la ging nga ai i. Bai rai nna, nambat masum gaw i, ndai ga shakaw 31 hta rawng nga ai i, shari rawng ai num rai nga ai i. Ya ndai gaw anhte jawm hti sai i, shi a kasha ni mung, nang a lu ndai kanu hpe i, shakawn ai rai nga ai. Madu la wa mung, amyu shayi ni law law nga ai i, dai ni hta nang grau ai ngu nna, ningrum ningtau wa hpe, madu jan wa hpe shagrau lam re i. Ya ndai shari rawng ai num kaw na i, anhte sharin la hpa gaw, hpa baw da nga yang i, ya ndai hpe, kasa Pawlu mung, shi kadai hpe gara hku shakawn da ta nga na, Hpilipi hpung masha ni hpe shi shakawn da lam nga i. Hpilipi daw ba 2 kaw i, nanhte gaw i, tsawra myit langai hte i, myit mang langai hte, makam masham langai hte i, shi a kabu gara lam hpe nanhte shakut nga ma ai i, nanhte hta mu lu ai majaw, ndai hkawhkam, ndai kasa Pawlu hku na gaw, shi de da ai hpung rai nga gaw i, dat jang, shi dai de da hpung ni kaw na yu dat yang, ndai Hpilipi hpung sha ni shi grai yu n-gun lu ai i. Dai majaw, nanhte tsawra myit langai kaw i, makam masham langai kaw i, myit mang lam langai mi kaw nanhte chyawm de taw nga gaw, ngai grai kabu nga ai, ngu hpe tsun dan nga ai. Dat jang, ya dai ni, anhte dai ni, ndai KBC Japan, anhte hpung masha ni hku na mung, dai ni anhte hku na, ngai gaw hku na gaw tsun n-gun jaw mayu gaw i, ya Karai Kasang a ningmu hku na i, dai ni tsun nga yang, anhte KBC kata gaw, KBC kata gaw ngu ga le i, ndai JBU kata gaw pyi n tsun mayu shi i, anhte KBC kata gaw nga jang, anhte buga, nawku buga 300 jan nga i. Dat jang gaw, dai 300 buga ni law law nga ai i. Dai law law hta, dai ni nanhte KBC Japan nawku hpung ni gaw grau nga ma ai, ngu ai lam byin na matu, dai ni anhte ndai nawku hpung hpe woi awn nga ai, anhte hpung woi ni hte, dai ni nawku hpung hta shang lawm nga ai, anhte hpung sha ni yawng i, dai ni anhte a makam masham lam hta myit hkrum mang rum ai na, anhte chyawm shakut nga ra ai lam hpe e tsun n-gun jaw mayu ai i. Dai ni anhte a ap nawng ai, anhte a shakut shaja ai, mungga hta anhte a hkan nang hkan sa shadik shatup ai lam hpe yu rai na, ndai, dai ni anhte hpung woi ni mung le i, ya anhte tsun ga nga yang, ndai TBC kaw na anhte sara ma ni mung i, ndai JKBC ngu ni hpe grai yu n-gun lu ai baw le, grai yu rai na, grai myit pyaw baw. Htu dai ni anhte kanu kawa tai taw nga, Kuhkai buga hpung woi i, htu hpung sha ni mung, ndai anhte JBU, ndai law, KBC Japan a lam hpe yu dat na n-gun lu ai baw, byin na matu, ndai kanu kawa ni a shakawn ai lam hpe hkam la lu na matu gaw, dai ni ndai anhte nawku hpung hta shang lawm nga, anhte yawng i anhte a makam masham hta, anhte a dinghpring lam hta, anhte a tsawra myit hta, anhte a hkan nang hkan sa lam hta, anhte a kanawn mazum lam hta, anhte chyawm arang bang, chyawm shakut shaja sa nga ra ai ngu hpe, tsun n-gun jaw mayu hku re i, mayat kyu hpyi kaw mung, kawa ni a matu i, ndai kanu ni a matu, ramma ni a matu, akyu hpyi ai i, grai n-gun lu ai i. Da jang, ya anhte kanu ni nga yang mung i, nawku hpung law law hta kanu ni grai shakut nga ma ai i. Dai hta e, dai ni anhte KBC Japan nawku hpung hta woi awn nga ai kanu kawoi ni a gaw yawng hta grau ai ngu ai ning anhte kasha ni a shakawn ai lam hpe anhte kanu ni jawm hkam la sa wa lu na matu i, anhte kanu ni hku na mung, dai ni ndai nawku hpung hta ra ai i, anhte dang di ai, dang galaw lu ai atsam hku na anhte shang lawm sa wa ra ai i. Dai hte maren anhte ramma ni mung dai ni anhte du wa na hkying dan na anhte ningbaw ningla sha n re, dai ni ten na ningbaw ningla ni nan rai taw nga sai i, anhte ramma ni i. Dai majaw, dai ni ndai nawku hpung langai a n-gun gaw ramma re i. Da jang, dai ni nawku hpung law law hta, ramma law law nga hta i, dai ni anhte KBC Japan ramma ni gaw yawng hta grau ai ngu ai maga de i, dai ni anhte a makam-sham, anhte a kanawn mazum ai, anhte a shakut shaja ai lam gaw, yawng hta grau ai masa hku na, dai ni anhte a makam-sham hta chyawm shakut shaja, kasi kamang chyawm tai sa wa ga, ngu na, ndai hte mi tsun n-gun jaw mayu hku re. Ya jahtum hku na gaw, ndai Yesu a kanu Mari rai nga ai i. Ndai Yesu a kanu Mari gaw i, ya ndai lam gaw, tsun nga nga yang, ya anhte hti lai sai, Chyum daw i, ndai Mari gaw i, ndai shi a madu la Yawsep hte mahtan da ai, mahtan da ngu gaw tsun hka nga yang, dai ni na ga hku tsun nga nga, shan lahkawng sumsaw sumra ram rai nga, shan lahkawng a shawng lam myit da lam ni grai nga na re i. Rai timung, myit da hku n re ai i, ndai shawng nnan Yawsep kaw na i, ndai kasha ngu hpe n shaprat shi yang i, ndai Karai Kasang ngu ai Yesu Hkristu hpe shangai na mabyin shi kaw du wa i. Dai mahkyen shi a myi kaw na myit da lam gaw shi dai n lawm ai. Mari myit da gaw dai n lawm ai. Rai timung, shi a myit da, shi a plan gaw n lawm ai rai timung, Karai Kasang hku na a jen, nang ndai gun hpai u, ngu ai du sa wa hkying dan hta, shi hkam la ai gun sa lam, ndai lam gaw anhte a matu kasi kamang rai sai. Ndai gaw myen ga hku nga yang gaw, grau grau loi mi hkra zawn nga i, alu daw wung hkan ai le i, alu daw hpe wung hkan ai. Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe hkam la ai, yin la ai, ndai lam rai nga ai i. Dai ni anhte kamsham ai hpung sha ni mung, anhte a plan ni grai nga na re i, nga ra ai i, anhte myit da lam ni, ya, mahkawn shabrang ni nga yang mung, mahkawn shabrang ni i, anhte grau hku grau hku galaw na nga ai i, anhte dinghku kanu kawa ni mung, dai ni anhte a dinghku a matu grau hku grau hku ngu ai plan ni nga ra ai i. Kalang lang i, anhte a galaw da plan n re ai Karai Kasang anhte ntsa galaw shangun ai plan ni mung, ya ndai Mari a ntsa kaw du ai zawn, anhte kaw mung du wa chye ai. Dan re hkying dan hta, ndai Karai Kasang a galaw shangun ai plan hpe, magam hpe, lit kaba hpe, anhte gun hpai lu ai, shadik shatup lu ai, hkam la lu ai hpung sha ni rai nga na hpe mung, dai ni ndai anhte kanu kawoi rai nga ai i, Yesu a kanu Mari kaw na mung, anhte sharin hkam la lu nga ai, ngu na i, loi mi gaw galu mat sai i, dai ni ndai anhte kanu kawoi ni kaw na, anhte sharin la lu nga ai i, anhte shanhte a kasi kamang ya ngai n tsun hkra ni pyi grai naw nga ai i. Da jang, ya tsun hkra ai daram sha pyi i, dai ni anhte a ndai sak hkrung hkawm sa lam hta, anhte dinghku kata hta, dai ni anhte chyawm kanawn mazum nga ai ndai nawku hpung kata hta, dai ni anhte hte hkrum nga ai anhte magam bungli ni hta e i, htu anhte magam bungli galaw sa wa ni hta, anhte hkrum hkra ni a ntsa hta i, ndai dai ni anhte kanu kawoi ni kaw na anhte hkam la lu ai kasi kamang ni hpe i, myit kraw kaw sha tawn ai hku, myit kata kaw sha tawn ai hku n rai sha, tatut anhte sak hkrung hkawm sa lam hta, anhte shapraw lu ai, shadan lu ai, hkan nang hkan sa lu ai, nhtoi hkum tai lu ai, kamsham ai kashu kasha ni byin tai sa wa ga, ngu nna, ndai hte mi tsun n-gun jaw rai nna, hpungdim dat mayu hku rai sai, i dai ni na la lu ai, kashu kasha ni yawng a ntsa hta mung, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju matut rai nna, jaw nga lu u ga, hkam la lu mu ga, ngu nna, ndai hte mi tsun n-gun jaw hpungdim dat mayu hku rai sai.